cawnpiaktu, hla kan sakpiaktu, hla kan hruaitu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Atu cu keimah nih Pathian bia in thazaang van peknak caan ka van lak la. Atu bantukin a sunglawi tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih sunparnak he a thawhṭhan ni sunglawi ah caanṭha ka hmuh ve caah lawmhnak tampi ka ngei. Caan a ka hoihtu kan pastor siseh, Khrihfa upa le hruaitu dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha a pakhatnak bik ah van chim ta ka duhmi a si. Tuzing cu thawhṭhan ni a si caah khan Jesuh Khrih thawhṭhannak tu kha tam deuh in chim khawh le ruah khawh kan i zuam ko hna lai ti kha van in chimh hna ka duhmi a si. Jesuh Khrih thawhṭhannak hi a biapi tuk le a biapi tluk khin kan chim lo tiah khin keimah nih cun ka ruah. Laimi crusade camping kan tuahnak ti bantuk zongah siseh, cun weekly service i caan kan hmannak zongah Jesuh Khrih a thawhṭhannak hi kan chim lo tluk khin keimah nih cun ka ruahmi si. Sihmanhsehlaw Baibal ca chung lamkaltu kan zoh tikah lamkaltu pawl nih an chim bikmi sermon cu Jesuh Khrih a tho ṭhan tak ko dakaw, kan mit bak dakaw kan hmu cu ti kha an chim lengmangmi kha si. Cun Khrihfa kan zumhnak a hrampi, a muru bik cu Jesuh Khrih thawhṭhannak si. Kan thawngṭha a hmual le kan thawngṭha a hrampi, a muru bik zong Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak hi a si. Cun Jesuh Khrih thawhṭhannak he pehtlai in rel kan duh si ahcun Korin kuat khat dal 15nak zawn ah khin Paul nih ṭha taktak in a kan ṭialpiaknak Baibal ca khoika hmanh ah hika nakin a tling deuhmi le a ṭha deuhmi a um lo. Mah kha rel nan duh ve si ahcun rak rel cio ve te u law tiah hika hin thazaang nan pek hna ka duhmi si. Tuchun kan zoh dingmi zong hi atu Korin kuat khat dal 15nak chung ṭhiamṭhiam kha a si la. I mihika kan zoh hlan ah hin tuchun ni ah kai timhmi thil pathum a um. Pakhatnak ah cun Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak hi zeitindah vawleicung mifim thiam pawl nih an chim le an hmuh ning a si ti kha pakhatnak ah van chim hmasa ka duh. Foundation van thlak ta ka duh. Pahnihnak ah cun Korin kuat khat dal 15nak zawn chung kha kan zoh lai. Pathumnak ah cun zeidah Jesuh Khrih thawhṭhannak hi zumtu dihlak caah a sullam a si timi The Meaning of the Resurrection of Our Lord Jesus Christ timi kha pathumnak kan zoh dingmi si la. So Cathiang ka rel hmasa ko lai kan van hlan deuh ah. Korin kuat khatnak dal 15 a hme pakhatnak in palinak tiang kha si la. Atu cu u le nau hna, nannih kan chimhmi hna thawngṭha kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Cucu nannih nih nan rak cohlan cangmi thawngṭha, nan zumhnak, nan bunhnak thawngṭha kha a si i cu nih cun khamhnak kha an pek hna. Thawngṭha cu kan chimh hna ning khan fek tein nan tlaih ko lo maw? Nan i tlaih lo ahcun nan lungthlennak cu pakpalawng a si ko hnga. Ka rak hmuhmi kha nannih kan pek chin hna i cucu biapi ngaingaimi a si. Cucu zeidah a si tiah Cathiang chungah a rak i ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi, cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah a rak ṭial rih bantukin an vui i nithumnak ah thawhter a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar thawk chuahpiak seh. Ṭha tawi tein kan cang ta la. Ka biakmi Pathian, na cungah lawmhnak bia kan chim. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa, nihin ni kan tonmi thil sining hngal dihtu Bawipa nangmah na si. Bawipa, kan tonmi thil kongah hngalhfiannak kan ngei lo. Zeidah kan ton timi kan hngal lo. Hi pin le zeitindah kar kan hlan lai timi kan hngal lo. Sihmanhsehlaw Bawipa fiang tein kan hngalhmi tu cu zeitik hmanh ah kan kaltak bal lo ti hi a si. A kan umpi zungzaltu Pathian a si. Kan ngaihchiatnak ai hrawmmi, kan retheihnak ai hrawmmi kan tuukhal ṭha Bawipa nangmah na si ti hi fiang tein kan hngalh caah kan hna a ngam i lawmhnak kan khat i hnangamnak daihnak Bawipa kan khat. Na cungah lawmhnak bia kan chim. Tuzing caan zongah maw Bawipa, thihnak na tei, sunparnak in na thawhṭhan i sunglawi ah na mithiang a tlawmte na hmaika kan rak chuak i Bawipa, sunparnak kan rak in pekmi, thangṭhatnak kan rak in pekmi, na sinah thla kan rak cammi hi na kan cohlan piak ti kan zumh caah na cungah kan lawm i na min kan thangṭhat. Bawipa, hika ummi kan si ah, live na kan zohmi Khrihfabu hna an si ah, Bawipa, kan chim kan phuan khawhmi na bia hi kan dihlak caah thar thlaw kan chuahpiak law, atu kan dirhmun hi thil sining kan ton lio ah thazaang thar kan petu, ruahchannak kan petu ah Bawipa a can i hi thawhṭhannak a sunlawinak le kan zumhnak kan thawngṭha zeitluk in dah kanmah nih kan bochan lai confident kan ngeih lai timi zong a than Bawipa kan hngalhter ṭhan ko. Kan tuahmi vialte nangmah sunparnak ca si ko seh. Nangmah lo in zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Tuni na thawngṭha kan chim khawhmi zong hi nangmah thawng na si. Na thawngṭha kan ngaih khawhmi zong hi nangmah thawng si. Nangmah fimnak si, nangmah ṭhawnnak, nangmah thil ti khawhnak, nangmah nai dawhnak, na lianngannak, na ṭhatnak, na zaangfahnak, na velngeihnak lawngte an si. Na cungah lawmhnak bia kan chim. Na Fapa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu thawhṭhannak a biapitnak hi a si. Le tuchun ni caan ah hin Jesuh Khrih le a zultu pawl khi van i siter ve hna usih tiah kan sawm hna. So Jesuh Khrih le a zultu van i siter ve hna usih law Jesuh Khrih kha kum thum chung an rak zulh. A cawnpiaknak nifatin te an rak ngai. Thihnak in mithi thawhter hna an rak hmuh. Khuaruahhar thil tampi a tuahmi kha an rak hmuh. Jesuh Khrih he hmunkhat te ah an rak ei ding ṭi. A tuahmi thil tampi kan hmuh. Khual an tlawng ṭi. Thil tam tampi an rak tuah hna. An Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak kha hi bantuk cawnpiaknak kan hmu bal lo tiah an rak i uang tuk, an rak i chorh tuk, an rak i bochan tukmi si. Jesuh Rabbi Rabbi tiah an rak i bochan tukmi Jesuh Khrih khi a rak si. A rak si hnga atu kan dirhmun in a zultu kan van cantermi si ahcun. Sihmanhsehlaw Rom ralkap pawl nih an thah diam ai. Kalvari vailamtahnak cungah an thah. Khi tikah zeitindah nangmah le keimah kan um hnga? A zultu pawl an dirhmun cu zei bantuk dirhmun ah an rak um kan ti si ahcun an rak i bochan tukmi Jesuh Khrih, an rak i uan tukmi Jesuh Khrih kha vailam cung i thah a si tikah cun a zultu pawl kha zeitindah an rak khah kan ti si ahcun ṭihnak in an rak khat. Thinphannak in an rak khat. Mi hmai an rak khap lo. Jesuh Khrih a nun lio ahcun Jesuh Khrih zultu an si kha an rak i uang. Anmah Jesuh min in khuaruahhar thil an rak tuah khawh vemi kha an i uang. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih an thah hnu ahcun an i phetcham. An zaam. Peter hmanh nih khan ai phelh. Ka theih balmi a si lo a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha teinak in sunparnak he a thawh ṭhan hnu ahcun ralṭhatnak in an khat i an thih tiang an tho a tho ṭhanmi Jesuh Khrih pa kong kha an chim an phuanmi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Hi nithum chung Jesuh Khrih thlah ni um lio ah hin a zultu pawl awlokchong an um. Zeiti tuah an thei lo, chim dingmi bia an thei ti lo. John nih a kan ṭialpiakmi cu Peter le bak kha a ti. A rak ṭuan ṭhimmi na tlaihnak rian ah khan kal rak i tim ṭhan cu. An lung a buai tuk, confusion in an khat. Zeihmanh tuah ding an ngei lo. Jesuh Khrih nih na tho ka tho ṭhan ko la a kan ti. John 11 ah keimah hi thawhṭhannak le nunnak ka si. Keimah hi nan ka zumh si ahcun mi zeihmanh a thi hmanh thi u law nan nung ṭhan la kan ti. Matthai 11nak 16nak zawn ah mi fapa hi tlangbawi hna sinah chanh ka si lai, phungbia cawnpiaktu hna sinah chanh ka si lai, an ka thah lai, sihmanhsehlaw ni thumnak ah ka tho ṭhan lai a rak kan ti cu kan theih. Sihmanhsehlaw a tho ṭhan taktak hnga maw tiah lungawṭawm in an um lio caan a si na kha ni thum chung kha. Sihmanhsehlaw lungrethei vasa an um, Jerusalem nu pawl an ṭap, Mary Magdalene thlan ah va ṭap. Awlokchong vasa an um, a zultu pawl inn ah an i hrenh kat i leng hmanh chuak ngam lo an um. Mi nih an rak nihsawh hna, an rak thlanglamh hna. Sihmanhsehlaw an Bawipa teinak in sunparnak he a van thawh ṭhan tikah cun zeitin a ti, nan lakah daihnak um ko seh ti. Ni 40 chung an sinah a caam ṭhan i atu le tu in lamkaltu ngan pakhat hme paruknak zawn a chim bantuk in ni 40 chung a caam i atu le tu in a zultu hna sinah khan ai lang e a ti. Cuti ai langhnak a ruang cu zultu hna nih hin siseh mi vialte nih hin thihnak teitu, sualnak teitu, vawlei teitu, sunparnak he a khatmi, ṭhawnnak he a khatmi bawi vialte lakah Bawi bik Pathian an ngeih hi thei hna sehlaw ralṭhatnak in khat hna sehlaw ti kha a duh caah atu le tu in ai langh ṭhannak a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. A zultu hna lakah ai lang tikah Thomas nih a zum kho lo. Khuachia mi thla an ruah, an rak ṭih. Vawleicung tuanbia ah thihnak in a tho ṭhanmi cu minung pakhat lawnglawng a ummi cucu kan Bawipa Jesuh Khrih si. A zultu hna hi an mawh bak lo cu. An nunnak an rak hmuh bal lomi si, an rak theih bal lomi si. Kannih nih cun kan hna lawng kan rak theih sihmanhsehlaw John nih chim kha John cakuat pakhatnak chungah kan mit in kan rak hmuh, kan kut in kan rak tongh, kan hna kan rak theih a ti. Jesuh Khrih an umnak hmunpi ruahlopi vung an i langh tikah thawngah a lunghring tuk. Na kut kan tawngh lo ahcun Bawipa kan zum kho lo ti. Jesuh nih rak ka naih ti. Jesuh nih Thomas nih van naih. A kut thir a khenhnak van tawngh. A hnak fei an van chunhnak van theih. Cu tikah aw thihnak a teitu bawi taktak pei na si ko hi ti kha Thomas nih a van theih cang hnu ahcun Jesuh ka hram ah a kun i ka Pathian le ka Bawipa a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Thihnak teitu Bawi Jesuh Khrih a si ti a hngalmi hna nih cun Jesuh ke hram ah kun i Jesuh Khrih biak le thangṭhat upatnak pek hi kan rian ngan bik a si. Jesuh Khrih hi thihnak in a teitu Bawi siangpahrang taktak a si ko ti kan hngalh hlan chung cu Jesuh ke hram ah kan ke kan khup kan bil kho lai lo. Tikah Jesuh nih ti ṭhanmi hna cu ei awk zeitel ka pe u a ti. Nga kha a ei piak hna. Kha nih khan zeidah kan langhter duh ti ahcun Jesuh Khrih hi taksa pum sinak bak in a tho ṭhan ko ti kha a langhter duhmi a si. A thih tikah thlarau zong tho ṭhanmi si lo, an mang zong an hmuhmi si lo. A taktak bak in an hmuh i an tongh i an hmai bak ah rawl a ei, ti a ding. Makha nih khan taksa pum bakbak in a tho ṭhanmi Jesuh Khrih a si ko ti kha hika hin van chim ka duh i kannih zong Jesuh Khrih zultu bantuk ah tuchun ni hi kan i kan i umter ve a si ahcun lunglawmhnak in kan khah ni a si, ralṭhatnak in kan khah ni a si. Peter le John te pawl nih an hmuh an hmuh tikah an hmuhmi kha an fian tuk tikah cun zei bantuk hmanh nih an kham kho hna lo. Jesuh timi pa hi nan chim ṭhan a si si ahcun thong kan in thlak hna lai ti. Peter nih nanmah bia ngeihnak cun kan Bawipa bia ngeih a hau lo. Kan mit in kan hmuh ko mi cu maw dai tein kan um khawh lai ti Bawipa min thangṭha ko seh. Kan mit cun mi fiang tuk kan hmuh cu a tho ṭhan taktak hme cu zeitindah dai te cu kan um lai, zeitindah chim lo cun kan um khawh lai ti. An chim ṭhan lengmang, a dongh tiang an chim. An hmuhmi Jesuh Khrih pa ruangah Martha in voi tampi an thi. An nun buin mei an rak khangh hna. An khangh pah hna bu cun thangṭhatnak hla an sak pah i lunglawm thanuam tein an mit in fiang tein an hmuhmi Jesuh Khrih pa caah cun an nunnak an rak pek ti si. Cucaah Khrihfa kan zumhnak cu vawleicung tuanbia zongah a rak um taktakmi, a cang taktakmi biaknak a si ti kha hika hin Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiak pinah Cathiang leng zongah hin document tampi kan ngeih ti kha hika hin van chim ka duhmi a si. Cuti si ah Jesuh Khrih hi rak thi ṭhan hna sehlaw, sorry, Jesuh Khrih hi rak tho ṭhan hna sehlaw timi hi Paul nih Korin kuat khat 15 nak zawn chungah khan a chim. Tahchunhnak ah Jesuh Khrih nih ka tho ṭhan na kan ti sihmanhsehlaw rak tho ṭhan taktak hlah sehlaw zei dirhmun ah dah kan um hnga timi hi kan van chim ta ka duh. Pakhatnak ah cun Jesuh Khrih hi rak tho ṭhan taktak hlah sehlaw mi chim a si lai. Mi chim a si lai zeicahtiah ka van chim cang bantuk in John 11nak ah siseh, Matthai 16nak zong ah siseh ka tho ṭhan la, keimah hi thihnak le thawhṭhannak ka si a kan ti. Sihmanhsehlaw a thawh ṭhan ṭung lo a si ahcun cu Nazareth Jesuh Pathian sinin ka rami a timi le Pathian fa ka si timi pa cu milih chim a si lai i milih chim Jesuh Khrih cu biak awk tlak Pathian a si lai lo, thangṭhat awk tlak Pathian a si lai lo, ṭihpi awk tlak le nunpi awk tlak zeihmanh a si lai lo. Pahnihnak ah cun kannih zultu hna nih chim awk zeihmanh kan ngei lai lo. Thihnak in a thi i a tho ṭhan ti lomi pa cu kanmah bantuk minung pei si ve ko cu. Sualnak man cu thihnak a si i a sual ruangah a thi i a tho ṭhan ti lomi si ko. Cucaah cun a si ko lai caah kannih nih zeihmanh chim awk kan ngei hnga lo. Sihmanhsehlaw zultu hna nih ngol loin kan chim pengnak a ruang cu thihnak in a tho ṭhanmi Jesuh Khrih hi a nun taktak ruangah a si ti kha kan chim ka duhmi si. Pathumnak ah cun zumhnak zong zeihmanh kan ngei lai lo. Kannih atu kan zumhnak ai hngatnak cu a tho ṭhanmi Jesuh Khrih cungah khan a si. A kan tuahpiakmi cungah khan a si. Cucaah cun a thawh ṭhan lo si ahcun zumh ding zong zeihmanh kan ngei lai lo. Pathian zong lih kan chimter a si lai. Panganak ah kan zumhnak cu hlenthawinak he a khatmi zumhnak a si lai. Paruknak ah Khrih zumh bu in a rak thi cangmi zong an lo tau lai tinak a si. Kanmah hlan ah a rak thi cangmi zumtu hna zong kha Khrih a thawh ṭhan lo si ahcun an lo tlau dih lai, an tho ṭhan ti lai lo tinak a si. Pasarihnak ahcun mi vialte lakah zumtu hna hi zaangfah awk ai tlak bikmi kan si hnga ti Paul nih. Cun pariatnak ah kan thawngṭha hmual zong a um lai lo. Kan thawngṭha Jesuh Khrih thawngṭha kan timi a ṭhawnnak ai hngatnak cu Jesuh Khrih thihnak le sunparnak he a thawhṭhannak he ah hin a si. Cun pakuanak ah Jesuh Khrih cu Pathian a si lai lo. Kanmah bantuk minung sawhsawh menmen te a si ve lai caah biak awk tlak a si lai lo, thangṭhat awk tlak a si lai lo. Sihmanhsehlaw thihnak in a tho ṭhanmi nih hin Pathian a sinak a langhter i biak awk tlak Pathian a sinak, thangṭhat awk tlak a sinak, nunpi awk tlak a sinak, thihpi awk tlak a sinak, vawleicung khuaza kip ah kal in a kong chim awk a tlaknak cu Pathian a si ruangah hin a si. Pahranak a donghnak bik ah khamhnak kan timi um kho lai lo. Kan sualnak chungah kan um peng rih hnga. Kan sualnak chungin sual ngaihthiamnak hi Jesuh Khrih rak tho ṭhan hna sehlaw a um kho dingmi a si lo. Sihmanhsehlaw hi vialte atu ka van chimmi vialte an tlin khawhnak a ruang cu nihin ni ruangah hin a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin ni ah Jesuh Khrih nih teinak in sunparnak he thawhṭhannak ruangah hin hi thil vialte a tak in a tlin khawhnak a si ti kha hika hin van chim ta ka duhmi si. Vawleicung biaknak a thawktu pawl an rak ra. Mi an cawnpiak hna. Kei cu matu ka si an ti. Kei ka cawnpiaknak cu mi cu mi si an ti. Sihmanhsehlaw an thi. An thi le an thi lio ah cun zultu pawl an ngaih a chia ve ko. An ṭap ve ko. Sihmanhsehlaw an tho ṭhan le an sayapa a tho ṭhan tiah celebration an tuahmi, an lawmhmi, an sayate an kong an chim ṭhanmi tuanbia khoka hmanh ah a um lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih tu cu a van chuak ve le BC 4 hrawng ah Pathian fa ka si, keimah hi prophet te pawl an rak chim lengmangmi, Moses nih a rak ṭialmi, Salm nih a rak ṭialmi vialte kha keimah hi ka si. Cunglei a rami ka si, nan biakmi Pathian le keimah cu pakhat kan si. Keimah kan cawnpiakmi vialte hna hi keimah sin rami si lo, Pa sin ka hmuhmi lawngte si. Thihnak ka nunnak le thawhṭhannak ka si, nunnak changreu ka si, nunnak tinung ka si, duhdim nunnak an pe kho hna cu keimah ka si ti a rak ra kan cawnpiak khuaruahhar thil tampi a tuah, a thi ve. A thi ve i a zultu pawl an ngaihchia ve, an ṭap an hram ve. Sihmanhsehlaw a chim bantuk tein Jesuh Khrih lawnglawng hi teinak in nithumnak ah a tho ṭhanmi Pathian a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Vawleicung biaknak thawktu vialte an thi dih, an kong chim um ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu teinak a tho ṭhan caah kum 2000 reng lo nihin ni tiang a kong kan chimnak kan phuannak a si. Hi pinlei caan zong ah kan chim rih lai. Vawleicung khuaza kip ah kal in thihnak in a tho ṭhanmi pa kong hi a zungzal in chim a si lai ti kha van chim ka duhmi si. Ravi Zachariah timi pa hi India pa sinah tein Canada a ṭhang i Canadian citizen si. Hi pa hi apologetic minthang a si. Apologetic timi cu kan zumhnak defend a tuahmi khi kan si. Kannih Laimi lakah cun apologetic kan hau tuk rih lo natein America ram te hna ahcun postmodern world ti si i kan zumhnak hi fakpi in defend kan tuah a hau. Lunghrinhmi an tam tuk. Khrihfa biaknak a hmaan lo timi an tam tuk. Kan Bible kong he pehtlai in Jesuh Khrih a Pathian sinak a minung sinak he pehtlai in tampi khi defend a haumi, runven a haumi khi a um. Cu bantuk a rungvengtu paohpaoh kha Mirang in apologist ti si. Siang zongah tu le tu kan kan cawn lengmang mi si. I Ravi Zachariah hi apologetic timi lei ah minthang taktak a si i university ngan ngan ah khin an va kal i siangngakchia a thongthong nih an duhmi paoh biahalnak an tuah hna. Khrihfa kan biaknak he pehtlai in an duhmi paoh biahalnak an tuah hna. Cu lio ah Khrih siangngakchia pakhat nih a chim a hal Zechariah a halmi cu vawleicung ah hin biaknak tampi an um a ti. Biaknak tampi an um le anmah le an biaknak cio kha a hmaan an ti dih. Sihmanhsehlaw nang nih rak ral riangmang le zeiruangah dah annih pawl biaknak hi a hmaan lo na ti i Khrihfa na zumhnak lawnglawng hi a hmaan tiah na ti khawh? Zeidah tehte na kan piah la a ti. Zekhariah cu pakhat a dir riangmang le biahalnak a tuah ṭhanmi cu Jesuh Khrih kha thihnak in a tho ṭhan maw a ti. Atu ma cu pa biahalnak cu Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak ah khan a hngatmi si. Jesuh Khrih kha thihnak in a rak thawhṭhan taktak ko a si ahcun teinak thihnak a teitu a si taktak ko ahcun of course Khrihfa kan zumhnak cu biaknak dang he ai dangmi si. Nan Khrihfa biaknak cu mihi tuah law na nung lai, mihi tuah law ka zultu na si lai, mihi tuah law, mihi tuah law, tuah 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 timi ah khan a kal. Rules pawl kha an i pe, life principle kha tampi an chuah. Sihmanhsehlaw kannih kan biaknak cu tuah le tuah lo timi ah khan si lo, zulhphung le nunphung ah khan si loin thihnak in a tho ṭhanmi Jesuh Khrih i nunpi le thihpi hi a si ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Hi Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak ah hin ai hngatmi a si. Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak hi kanmah Khrihfa mi hna lawng nih Baibal chungah document ṭha tein kan ngeihmi si lo. Rom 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 tuanbia thiam pawl zong nih an fehtermi si. Greek tuanbia thiam pawl zong nih an fehter. Jewish mi pawl zong nih an fehtermi si. Pagan historian pawl zong nih an fehtermi si ti si. Muslim lawnglawng nih hin Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan timi hi an cohlan khawh lomi si. Zeicahtiah anmah Quran timi an biaknak an i tlaihmi chungah khin Jesuh Khrih hi vailam cungah a thi an tah i cu lio ah cun vancungmi nih an rak lak timi khi ai ṭial ti si. Cu ruangah cun an zumh khawh lonak a si. Sihmanhsehlaw vawleicung document tampi ah Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak hi fehter a si. Evidence tampi kan ngei ti kha chim ka duh. Cucaah cun rian kan ṭuannak te pawl ah Khrihfa nan zumhnak hi bangia bangia tiah khi nehsawhmi zong kan um kho men, lunghrinhmi zong kan um kho men sihmanhsehlaw Khrihfa kan zumhnak hi lunghrinh awk zeihmanh a um lo. Thihnak in a tho ṭhan taktakmi vawleicung tuanbia thiam pawl nih an fehtermi zultu pawl nih an rak hmuhmi minung zanga nak tam zultu hmasa pawl nih an rak hmuh taktak i tehte an rak khaanmi Jesuh Khrih ah ai hngatmi biaknak zumhnak a si ti kha lungthin ah zeihmanh loin zum ngam hna usih law tiah sawm kan duh hna. Geisler timi pa nih a ṭialmi ca pakhat a ṭialmi cu 1975 in 2000 le kum 2000 le kum thum tiang ah hin cauk an ṭialmi Jesuh Khrih a thawhṭhannak he pehtlai in cauk an ṭialmi hi 1400 a si ti. Tam tuk kha an ṭial. Zeicahtiah Khrihfa kan zumhnak a hrampi a si caah khan tampi an chuahmi a si. A ṭial ṭhanmi cu zeitluk in a liberal kan timi hna zong nih Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak cu an cohlan dih ee a ti. Cucaah cun ka chim bantuk khan zeihmanh lunghrinhnak um loin Jesuh Khrih hi a rak tho ṭhanmi a si. Hi a tho ṭhan taktakmi Jesuh Khrih i nunpi le i thihpi hi Khrihfa kan sinak a muru cu si. Cun kan thawngṭha a murupi zong a si i kan zumhnak a hrampi a muru zong a si ti kha hika hin van chim ta ka duhmi si. Cuti si Cathiang chungah van lut hna si law Cathiang kan relmi kha ka van lut colh ko lai i Korin kuat khatnak dal hlei nga a hme pakhat in palinak tiang te kha sala i Korin cakuat tlawmpal te um tuni kan zoh ta van zoh ta ka duhmi cu Korin khua mi sinah ca a kuatmi si i Korin timi cu khua a si i cu khua cu Greek ram ah ummi si. Greek mi pawl nih hin thihnak in thawhṭhannak he an zum lo ti si. Amah Greek mifim pawl, cu si lo si le pagans pawl an ruahnak an mindset ah zeidah a um kan ti si ahcun thlarau hi zungzal in a nung la timi cu an zumhmi si ko ti si. Thlarau hi zungzal in a hmun peng lai timi hi an zumh. Sihmanhsehlaw minung kan pumsa hi cu a tho ṭhan lai ti hi an rak zum lo ti si. An rak zumh lonak a ruang tampi lakah pakhat cu minung cu sualnak in a khatmi kan si. Kan pumsa in sualnak tuahmi kan si tikah kan pumsa cu fih a nung tukmi pei a si cu. Hi kan pumsa fih a nung tukmi thawh ṭhan ding cu tiah an caah khin fih a nungmi tiang hmanh ah khin a rak si. Sihmanhsehlaw Korin khua Khrihfabu pawl nih hin thawhṭhannak he pehtlai in khi buainak confusion timi lunghrinhnak an rak ngei. Tikah Paul nih ca a kuatmi hna hi ca a kuat hna tikah khan Korin kuat khat dal 15 nak kha a ningpi in thawhṭhannak he pehtlai in ca a kuat hna. Amah Korin khua Khrihfabu nih thawhṭhannak hi an zumh lo kha si loin Khrihfabu chungah minung zeimawzat nih thawhṭhannak a zum lomi an rak um ti si. Jesuh Khrih thawhṭhannak tu cu an zumh ko natein zumtu hna zong kan tho ṭhan ve lai timi hi an rak zumh khawh lomi a rak si. Zeiruang dah ti si ahcun cheukhat nih an ruahmi cu Sadusi pawl timi nih Khrihfabu chungah influence an rak tuah hna ruangah a si lai ti si. Zeimawzat an rak um men lai i anmah pawl nih hin influence an rak tuah hna ruangah an rak zumh khawh lonak a si lai ti kha si. Pahnihnak ahcun atu van chimmi Greek mifim pawl le philosopher pawl nih Plato te hna zong nih an rak zum lo ti si. Thawhṭhannak hi zumtu pawl an thawhṭhannak hi an rak zum lo ti si. Cucaah cun Paul nih zeidah chim ti si ahcun Korin kuat khat dal 15 nak zong chungah hin Korin kuat khatnak dal 15 a hme pakhat in 11nak tiang ah hin Jesuh Khrih a thawhṭhannak kha a chim. A tangmi paohpaoh kha cu zumtu hna zeitik dah thawhter ṭhan kan si lai, zeitindah thawhter ṭhan kan si lai ti kha a nunpi in a dongh tiang kha a ṭial. Le Paul nih langhter a duhmi cu Jesuh Khrih a thawhṭhannak kha si loin zumtu hna kan thawhṭhannak kha langhter a duhmi, fak deuh in chim a duhmi kha si. Sihmanhsehlaw zumtu hna kan thawhṭhannak cu khoika zawn ah dah ai hngatmi a si ti si ahcun Jesuh Khrih thawhṭhannak ah ai hngatmi a si caah Jesuh Khrih a thawhṭhannak kha Paul nih a hramthawknak bik a hme pakhatnak in hleikhatnak tiangah a va langhter hmasami a si ti kha van chim ka duhmi si i Korin kuat khatnak dal hlei nga a hme pakhat in hleikhatnak tiang kan rel si ahcun Paul nih zeidah a chim kan ti si ahcun pakhatnak ah Jesuh Khrih a rak tho ṭhan timi hi Korin khua Khrihfabu pawl hna hmangin tehte langhter khawh a si ti. Pahnihnak ah chim ṭhanmi cu cahlun Biakam Hlun Old Testament hmangin langhter khawh a si a ti. Palinak ah cun pathumnak ah cun zultu hna hmangin langhter khawh a si a ti. Cun palinak ah cun keimah Paul hmang zong in langhter khawh a si. Keimah zong nih ka rak hmuh ve ti kha si. Mah hnu ah cun zultu pawl zong Jesuh Khrih cu hi ti bak hin a rak thawhṭhan taktak caah hin lunghrinnak zeihmanh um loin Jesuh Khrih kan zumh a si ahcun a rak thawh ṭhan bantukin kan tho ṭhan ve lai ti kha Paul nih langhter a duhmi si. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Cucu kannih zumtu hna nih kan ruahchannak tampi lakah a ngan bikmi ruahchannak a si ti ti kha vun chim ka duh. So a mi pakhatnak kan van zoh cawn hna. Atu cu u le ka nau hna, kannih kan in chimhmi hna thawngṭha kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Cucu nannih nih nan rak cohlan cangmi thawngṭha, nan zumhnak, nan bunhnak thawngṭha kha a si i cu nih cun khamhnak kha an pek hna ti. So Paul nih chimmi cu u le ka nau hna ti, u le ka nau hna timi cu Korin khua Khrihfabu zumtu pawl kha an si. Zumtu hna cu Khrih ah u le nau pakhat le pakhat kan si. Paul nih thawngṭha a rak chimh cangmi hna a si. Paul nih a rak chimhnak hna thawngin a rak piangtharmi an rak si. Paul zong nih a rak umpi hna, kum khat le thlaruk chung a rak umpi hna. Paul he naihniam ngai in khua rak sami an si. Paul nih timi cu kan rak chimhmi hna thawngṭha kha a ti. Paul nih a rak chimhmi hna thawngṭha cu Jesuh Khrih hi thihnak in a tho ṭhan timi thawngṭha kha si. Cu a rak chimhmi hna thawngṭha cu hngalhter ṭhan kan duh hna e a ti. A van hngalhter ṭhanmi hna cu thihnak in a tho ṭhanmi kong kha a si. Tikah zeidah kan cawnpiak duh kan ti si ahcun Thawngṭha kan timi Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak ah ai hngatmi hi atu le tu in kan chim ṭhan lengmang dingmi a si. Pakhat le pakhat kan hngalhter ṭhan lengmang dingmi a si. Atu a bik in atu lio kan caan ah COVID-19 lio ah zeitikdah zawtfah ah na kan tlunh lai, zeitikdah kan thi lai kan lo lai timi ahohmanh nih kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw thawhṭhannak thawngṭha kan theihmi nih hin thi hmanh ning law Jesuh Khrih thawhter a si bantukin keimah zong ka tho ṭhan lai i zungzal in zungzal tiang a hmun zungzal dingmi Pa Pathian he hmunkhat ah kan umṭi lai timi ruahchannak a kan pek, hnangamnak a kan pek. Jesuh Khrih a zum lotu cu an thi lai i an lo tlau lai. Sihmanhsehlaw kannih zumtu hna cu nunnak, zungzal nunnak hram kan i thawk lawng si rih. Jesuh Khrih kan van zumh bak in zungzal nunnak kan tingco colh, zungzal nunnak ai thawk colh na tein a tak in zungzal nunnak timi kan teh khawhnak cu kan van thi i zungzal nunnak hmun i kan van kal ah khin a si ti kha hika hin chim ka duhmi si. Hme pahnihnak kan kal colh lai. Hme pahnihnak zawn ah chimmi cu thawngṭha nan zumhnak thawngṭha nan zumhnak nan bunhmi thawngṭha thawng Thawk nih cun khamhnak an pek hna ti. Nan zumhnak nan bunhmi thawngṭha nih cun khamhnak an pek hna a ti. So thawngṭha nih hin khamhnak a kan pek khawh. Nihin ah zei bantuk in misual kan si zongah, a luancia caan chungah zei bantuk dirhmun kan va um zongah, Jesuh Khrih nih kan sualnak vialte vailam cungah a phurh dih i kanmah misual mi hna aiawh ah a thi i teinak in sunparnak in a tho ṭhan ti hi kan van zumh bak ah khin khamhnak kan hmu. Bawipa nih a kan khamh. Thihnak chungin zungzal nunnak kan pek. Pathian chiatserhnak chungin kan chanchuah. Pathian sualphawtnak, Pathian biaceihnak chungin luatnak kan hmu ti kha hika zawn ah hin chim ka duhmi a si. Hi thawngṭha lawnglawng hi zungzal a mit ti lo dingmi hell ram chungin a kan khamh khotu, a kan ṭhutchuah kho dingmi thawngṭha a si. Hi pinlei ah zei bantuk thawngṭha hmanh nih a kan khamh kho dingmi um lo. Thawngṭha cu Jesuh Khrih a nunnak, a thihnak le a thawhṭhannak kha si. Jesuh Khrih cawnpiaknak kha si. Amah Jesuh Khrih hrimhrim hi thawngṭha a si. Kan sinah a rak ratmi hi thawngṭha a si. A thawhṭhanmi hi thawngṭha a si. Mi hi thawngṭha pinah a kan khamh khotu ding zeidang zei thil dang zeihmanh um lo ti kha hika hin van chim ka duhmi si. Paul nih hi pahnihnak zawn ah van ti ṭhanmi cu thawngṭha kan chimhmi hna kha fek tein nan tlaih ko lo maw? Nan i tlaih lo a si ahcun nan lungthlennak cu pakpalawng a si ko hnga e a ti. Hika zawn ah hin khamh kan sinak tehte cu thawngṭha kan zumhmi fek tein kan i tlaihmi hi a si. Nihin ni ah khamh kan sinak tehte cu Jesuh Khrih fek tein kan tlaihmi a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Khamh ka si ko, ka thi tikah Pathian sinah kai din ko lai timi tehte amah khan cu Jesuh Khrih fek tein kan tlaih pengmi hi a si. Zei bantuk dirhmun kan phak zongah Jesuh Khrih kan zumh pengmi, Jesuh Khrih kan bochan pengmi hi a si. Jesuh nih John hlei John ngan pariat hme 31 nak timi cu Ka zultu nan si si ahcun ka bia ah hin nan hmun lai a ti. If you are truly my disciple, you will abide in my word a ti. Jesuh Khrih zultu taktak kan sinak cu a bia chungah kan hmunmi hi a si. Jesuh Khrih a bia lengah um in Khrihfa ka si ti awk a ṭha lo. Jesuh Khrih a bia lengah um in Jesuh Khrih hnuzultu ka si ti awk a ṭha lo. Khrih hnuzultu kan si tiah kan chim ko lai a ṭha ko na tein kha Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak taktak a langhtertu cu a bia chungah kan i khumhmi a si. A bia chungah kan um i a bia chungah kan dir i a bia chungah hram kan thlak i a bia chungah kan hmunh pengmi hi Jesuh Khrih hnuzultu taktak kan sinak a langhtertu cu si. Phundang ka chim ṭhan si ahcun khamh kan sinak tehte a langhtertu taktak cu a si. Luke a ngan paruknak zawn ah Jesuh nih a chimmi cu Bawipa, Bawipa tiah nan kaa cu nan kan ti sihmanhsehlaw kan fialmi hna cu nan tuah lo a ti. Phundang a chim ṭhan si ahcun nan kaa in cun Bawipa nan ka ti ko, upatnak cu nan ka pek ko natein ka nawl pakhat hmanh nan ngai lo ee ti. Bawipa kan van ti bak khi zeidah kan chim chihmi a si ti ahcun ka ka nunnak ah Bawi bik Pathian cu nangmah na si cang. Ka nunnak ka life ah hin Bawi cu keimah ka si ti lo. Keimah cu Jesuh Khrih an thahnak ah khan thah ve ka si cang i a nung ṭhanmi cu ka chungah a ummi Jesuh Khrih tu hi a si caah ka nun chung vialte ka Bawi cu keimah ka si ti lo. Thihnak in a tho ṭhanmi Jesuh Khrih a si caah amah nawl lawnglawng ka ngaih lai ti hi ai khatmi si. Jesuh Khrih ka Bawi tiah kan ti natein a nawl kan ngaih lo, a nawl kan zul duh lo, a nawl zulh duhnak zong kan chungah ai sem lo a si ahcun thla fak lo kan cam ṭhan a hau. Atu caan hi Pathian hmai ah kan kun ṭhan i Bawipa zeitindah a si? Ka Bawi ah kan cohlan ṭong tu natein kan nunnak kai zoh ṭhan tikah nawlngaihnak ka hmu lo. Ka nunnak kai zoh ṭhan tikah na zultu ka sinak hi Bawipa a lang ṭung lo ee tiah thla thar kan cam caan a si. Cucaah cun Khrihfa nun cu nawlngaihnak he ai ṭhen khomi si lo. Jesuh Khrih kan Bawi a si si ahcun a nawl ngaih ding nih khan a nawl kan ngaihnak nih a van zulh tawn colhmi a si ti kha Luke nih ka hin a kan cawnpiakmi si. Hme pathumnak cun a rung kal colh ning law kan rak hmuhmi cu nan kan rak pek hna cucu kan rak hmuhmi kha nannih kan pek chin hna i cucu a biapi ngaingaimi a si. Cucu zeidah a si tiah Cathiang chungah a rak ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi a ti. Khrih cu kan sualnak caah a thi. Vailam cung kha chim duhnak a si. Vailam cungah Jesuh Khrih cu kan caah a thimi si. A hme pathumnak zawn ah kan caah a thi ti tiang a chim natein Jesuh Khrih hi kan caah a thimi lawng a si lo. Kan ca zongah a nungmi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nangmah le keimah nih kan nun khawh lomi nunnak, atu le tu Pathian nawl kan buarnak kha vialte kan nun khawh lomi nunnak kha Jesuh Khrih a rung ra i tling tein amah nih a kan zulhpiak, amah nih a kan nunpiak, kanmah aiawh zongah a thi. Calvary vailamtahnak cung i a thihnak ah kan sualnak vialte a phurh dih i kan sualnak ruangah Pathian chiatserhnak a in Galati dal thumnak Pathian nih fa sinak in a hlawt Matthai ngan 27 Pathian dantatnak Pathian thinhunnak vialte kha Jesuh Khrih cungah bungh dih a si. Matthai 27 Jesuh Khrih cu kan caah a thi. John 19 30nak zawn ah ka thlarau cu na sinah ka chia a ti a thi. Ai lim cang a ti a thi. Jesuh Khrih a thihnak ah kannih zong kan thi ṭi ve ti zong hi Cathiang nih a kan cawnpiak ṭhanmi a si. Kan hnu zan zong a chim cang bantukin Jesuh Khrih a thi kan ti tikah Jesuh Khrih lawng khi kan va thihter tawn nain Cathiang nih a kan cawnpiak chihmi cu a thihnak ah kannih vialte hna zong hi a thimi kan si ti kha hika hin kan cawnpiak. Galati dal hnih kulnak zawn ah siseh, Korin kuat kuat hnih dal nga hnih le khatnak zawn ah siseh, Roman paruk ah zong ah zong ah khan siseh, Cathiang chungah hmun tampi ah kan hmuh rihmi cu Jesuh Khrih a thihnak ah kanmah zong a thi ṭi vemi kan si. Kanmah tu cu kan nung natein Jesuh Khrih tu nih khan cun Pathian sualphawtnak, chiatserhnak, dantatnak, thinhunnak vialte a kan dawt tuk ruangah a kan inpiak dih mi a si ti kha hika hin van chim ka duh. Cathiang chungah a rak ka ṭial bantuk na timi hi Isaiah 53 cu si lo si le Salm 16 nak zawn kha a chimmi a si. I Salm 16 nak zawn cu Peter nih lamkaltu pahnihnak zawn i thawngṭha a chimnak zawn ah a van char ṭhanmi kha si. A hme palinak zawn ah van kal colh ning law cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah aa ṭial rih bantukin an vui i nithumnak ni ah thawhter a si ti. Paul nih hika zawn ah an vui a timi biafang te hi a biapi tuk. They bury him. Phunnak chim hna seh cun lang ti lo ding in an phum tinak khi si. Zeiruang dah biapi tuk ti si ahcun pakhatnak ah Jesuh Khrih an phum timi nih hin a chim duhmi cu a taksa pumpi kha vailam cung lak ṭhan i mithi hna an phumnak thlan ah a thimi dangdang hna bantuk tein ṭha tein phum ve a si, vui ve a si ti khi a langhter ṭhan, a langhtermi si. Pahnihnak ah a langhter ṭhanmi cu hika zawn te a ṭha tukmi si. Kan sualnak vialte hi vailam cungah a phurh dih. Kha a phurh dihmi kan sualnak vialte kha Pathian hmai ah siseh, zeitik hmanh ah lam ṭhan ti lo dingin a kan phumpiakmi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Jesuh Khrih kan zumh tikah kan sualnak vialte phumpiak ti si. A lang ti lo, Pa Pathian ah kan hmuhpiak ti lo kan sualnak. Cu tikah Rom palinak zongah Cathiang in ti an sualnak khuhpiak a simi pa cu a vai lawm dah ti. Kan sualnak khuhpiak kan si. Kan sualnak lang ti lo dingin phumpiak kan si. Pathian a kan zoh tikah kan sualnak a hmu ti lo. A Pathian nih a kan zoh tikah a hmuhmi tu cu Jesuh Khrih dinnak, Jesuh Khrih ṭhatnak, Jesuh Khrih thiannak lawnglawng hi Pathian nih a kan zoh tikah hin a kan hmuhmi a si. Thla kan cam tikah, Pathian hmai kan kun tikah, Pathian bia dingin kan rak chuah tikah hin ṭihnak na ngei maw? Phannak na ngei maw? Na tuahmi sualnak nih ṭihnak phannak an pe maw? Kei cu Pathian hmai ka rak chuah tik le Pathian sin thla ka cam tikah hin ṭihnak phannak zeihmanh ka ngei lo. Zeicah ka ti si ahcun ka sualnak Bawipa nih hmuhpiak loin Jesuh Khrih dinnak le ṭhatnak kha a ka hmuhpiak i Jesuh Khrih a hmuh bantuk tein Pathian nih a ka hmuh i Jesuh Khrih a pehtlaih bantuk tein a ka pehtlaihmi ka si ti hi fiannak ka ngei. Cucu khamh hnangamnak kan ti lengmang mi si. Khamh hnangamnak, khamhnak lawmhnak kan ti lengmang mi cu si. Cucu ni ni caan ah hin nan ngei ve maw tiah Khrihfabu zong khan kan duh hna. Cathiang nih a chimmi cu an vui a timi nih hin na sualnak le ka sualnak lang ti lo dingin phungpiak dih mi si cang, chilh cangmi si cang, lang ti lo ding a cungah Jesuh Khrih tu nih thuatpiakmi cover piakmi kan si cang ti kha hika zawn ah hin fakpi in thazaang in pek hna ka duhmi si. Paul nih chim ṭhanmi cu thihnak in thawhter ṭhan a si ee a ti. Thawhter ṭhan a sinak ah kannih vialte hna zong thawhter ṭhan kan si. Nunnak thar ah thawhter ṭhan kan si. Efesa pahnihnak palinak zongah kan rel ṭhan si ahcun Pathian nih vel a kan ngeih caah thlarau lei i kan thih lio ah khan Jesuh Khrih a thawhṭhannak ah kannih zong nunnak ah thawhter ṭhan kan si ee ti. Nunnak ah thawhter ṭhan a si lomi cu Jesuh Khrih a thawhṭhannak ah kan thawhter ṭhan a si lomi cu thlarau ah mithi kan si. Pathian he pehtlaihnak a ngei lomi ka si. Kan si. Pathian pennak chungah hmunhma a ngei lomi kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kan van zumh i ka khamhtu le ka bawi tiah kan sualnak vialte kan merta i kan lung kan van i thleng i kan sualnak hnulei kan chit i Jesuh Khrih sinah kan van i pek bak ah khin Pathian nih Jesuh Khrih thawhṭhannak ah thawhter ṭhanmi kan rak si. Nunnak thar a ngeimi kan si. Cuti nunnak ah nunnak thar ah thawhter ṭhanmi cu Paul nih a kan cawnpiakmi Korin kuat hnih dalnak hleihnih zawn ah mi zeihmanh Khrih chungah an um si ahcun mithar an si, an nunning hlun kha lo cang a ti. An nunning hlun vialte kha thlan ah phum si cang i zeitin si nunnak thar a thawk cang a ti. An van thawh bak ah khan nunnak thar a thawk cang a ti. Korin a hme panga nak zawn ah kan cawnpiak ṭhanmi cu cu bantuk mi hna cu a ti. An nun chung vialte anmah ca an nung ti lo. An ca i a thi a tho ṭhanmi pa caah khan an nung ee a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hika zawn ah hin zeidah kan cawnpiak Cathiang nih? Kha bantuk ka van chimmi pin lei ah khan zeidah Cathiang nih kan cawnpiak? Jesuh Khrih a thawhṭhannak le Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak hi kan zumhnak in kanmah zong thihnak ah thawhter ṭhan ve kan si. Sihmanhsehlaw kan nunnak thar Bawipa nih a kan pekmi nunning thar hi Jesuh Khrih ca i kan nun lo a si ahcun zeihmanh santlaihnak a ngei lo. Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak cu Jesuh Khrih ca i a nungmi hna ca lawngah santlaihnak a ngeimi a si. Jesuh Khrih ca a nungmi, an fim an thiamnak Jesuh Khrih ca a hmangmi, an chawva an ngeihchiah Jesuh Khrih ca a hmangmi, an zeizong vialte an nun chung dihlak Jesuh Khrih caah a hmangmi hna lawng caah nihin ni hi sullam a ngeimi a si. Kan duh chungin kan lawm ko lai, kan duh chungin kan chim kan phuang ko lai sihmanhsehlaw kan nunnak ah Jesuh Khrih kan nun hnawhchan taktakmi a si lo si ahcun sullam zeihmanh a ngei lo. Kanmah nih a ngei kan ti len zongah Cathiang nih a ngei lo timi kha cu ngei lo a si. Cucaah cun tuchun ni caan ah Khrihfabu zong thazaang pek kan duhmi hna cu zei caah dah na nun? Aho caah dah na nun? Vawlei caah maw na nun? Nangmah caah maw na nun? Nihin thawhṭhan na sunglawi hi kan Bawipa thihnak tei in sunparnak he a tho ṭhan ti kan hngalh i kan lawmh tiang lawng khi a si awk a si hrimhrim lo. Thihnak in a tho ṭhanmi Bawipa Jesuh Khrih caah nunning thar in ka nung ve lai ti biakhiahnak in a tuah caan zong a si. A thar in Bawipa sinah kan nunnak in ap caan a si. A luancia caan ah vawlei ca i kan rak nunmi, kanmah zawn lawng i ruahnak in kan rak nunnak vialte, kanmah kong lawng kan ruahnak vialte kha a palh hi te tiah kan hngalh caan a si a cu i Jesuh Khrih sin tu ah amah ca lawnglawng ah ka nung lai tiah thlacamnak in biakamnak kan tuah caan a si. Cucaah cun nan lung nan lungthli tein Pathian sinah thlacamnak rak ngei ve u law nan lungthli tein Bawipa a luancia caan chungah thihnak le thawhṭhannak a sullam ka rak i fiang lomi zong rak um. Tuchun ni ah na biathiang na ka hngalhter caah Bawipa kai lawm. Tuni tuni caan thawk in Bawipa vawlei ca ka nung ti lai lo. Keimah ca ka nung ti lai cun nan lung nan lungthli tein Pathian sinah thlacamnak rak ngei ve u law nan lungthli tein Bawipa a luancia caan chungah thihnak le thawhṭhannak a sullam ka rak i fiang lomi zong rak um. Tuchun ni ah na biathiang na ka hngalhter caah Bawipa kai lawm. Tuni tuni caan thawk in Bawipa vawlei ca ka nung ti lai lo. Keimah ca ka nung ti lai lo. Sualnak ca ka nung ti lai lo. Sualnak ca thah cangmi ka si. Vawlei ca thah cangmi ka si. Keimah ca thah cangmi ka si. Jesuh Khrih ca nung dingin nunnak thar ah thawhter ṭhan cangmi ka si. Ka nun chung vialte nangmah ca ka nung lai, ka fimthiamnak nangmah ca ka hman lai, ka chawva nangmah ca ka hman lai, ka rian hi nangmah ca ka hman lai, ka innchungkhar hi nangmah rianṭuannak ca ka hman lai, ka sining ding ah ka thih tiang nangmah ca ka hman lai Bawipa tiah kan nunnak a thar ap thar hna usih tiah kan sawm hna. Tuni hi caan ṭha a si. Thaizing zei na lawh lai ne thei lo. Thaizing zei ka lawh lai ne thei lo. America ram ah an thihnak in thawh ṭhan a tho ti lo i an ruak in thawhmi minung Laimi minung pathum pali ka theih cang hna. Indiana ah pakhat pa secondship rian ṭuan an ti. Secondship rian ṭuan lai ah ka lu fak ngai tiah a ti i an khau cungah an sofa cungah it ti si. A ruak in an thawh. Zeitluk in kan ṭhawn zongah, zeitluk in kan cah zongah, zei bantuk minung kan si zongah thaizing kan phan lai chim khawh si lo. Kan thi tikah khin kan tho ṭhan te lai ti chim khawh si lo. Ruak in thawh khawh kan si. Kan thaw kan dawp khawhmi hi nifatin te Pathian nih amah sin kan rak kir khawh nakhnga ding caah a rak kan pekmi si cu. Nifatin te nithar kan phak paoh ah kan ruah dingmi thil pahnih um. Pakhatnak cu Pathian dawtnak kan theih rih lo buin niceu dawt thar kan phak a si ahcun Bawipa nih. nih a kan zaangfah caah a dawtnak kan theih khawh nakhnga a sin kan rak kir khawh nakhnga ni sunglawi caan ṭha kan pekmi si. Pakhat. Pahnihnak ah ni ceu dawh thar nifatin te kan phak paoh ah kan ruah dingmi cu a Pathian dawtnak a thei lomi hna sinah Pathian dawtnak kan chim khawh nakhnga ding caah Bawipa nih caan ṭha kan pekmi si. Cu pahnih lawnglawng cu si. Zing ka thawh paoh ah Bawipa nihin ni ah na dawtnak a thar ka rawt ṭhan lai, na dawtnak na ṭhatnak a thar ka chim ṭhan lai tiah biakamnak kan tuahmi zing si. Na dawt a dawtnak a thei lomi hna sinah cun kan philh lo dingmi a biapi tukmi cu nihin ni ni ceu dawt thar a ka pekmi hi a lak ka siter lai lo. Bawipa nih ka sualnak vialte i ngaihchih dingin a sin ka kir khawh nakhnga ding caah amah ca lawnglawng in ka nun khawh nakhnga ding caah ni sunglawi a ka pekmi si, ka thaw a ka pek ṭhanmi si tiah kan lungthin chungah um peng sehlaw tiah hika hin thazaang pek kan duhmi hna a si. Cuti si ahcun tuchun kan thawngṭha chim khawhmi mah vial kha kan si sehlaw kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuah.